Cek. Shalom. Huriani Tuhata nahi naholongan di bagasat Tuhata Yesus Kristus. Horasma dihita saluhutna. Sadarion di patupa huriatama panabalan situa naibaru sia tonga-tonga ni huriata dohot situa purna bakti sahalak dongatta situa. Mardo mutusi ala prosesi do nasida pinangido matuhita saluhutna asa rapria mahita jongjong manomu nasida jongjong mahita saluhutna. Yesus Tuhanku Dio asa mangi utuo autoto kohisoraku ingat nyawo sonang Dio oko oh Tuhan toku maaf oh Tuhan toku maaf oh hirohaku ingaliawo sonang Dio Damang dainang dohot hormat undul mahita saluhutna. Shalom. Huriani Tuhata nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hami akka pangulani huriata pasahato tuhamu ama ina nang naposobulong dami ni batama di hamon. Anggiat madiharoromuna marparsauran di parminggota sadarion aruli pasu-pasu nama uliutus jala dapotan lasni roha alani hatani di bata yamanginang nadapotan pasamotan natama sialani nataba umur ni pardagingon manang umur ni parsaripeon sa itu hatama nama masu-masu hamu tiaka damang dainang nama rukil jala nasorat ala ni hamaolon ni parnguluoni tuhatama nama ngurupi hamu diamang dainang naodope marminggu di huriat tahun hupasata mima mauleate di haroromu anggiat matutikya akana nengro buhi tamuse rap marminggu di huriat tahun
Atok tapahibul marohata lawa muji debata nama ngului marhite paraminggota marhahohomon mahita satokin. Marede mahita dan buku ede nomor 10 lalu taideon ayat sada 2 dohot tolu. Kapahala umuli wagas dilebataki ai sido alai tuli karuku pamidoi ulului donisi koiri debataki Di bagasan gorni di bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di parbadia, nama no palangit dohot anoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangaha na denggan, jala manangaha na ninuluan ni Jehovah siakko, daholan mangulahon uhum dohot holong ni roha di habasaon jala merpangalaho haserepon maradopod di batam. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang, saileom matuhami rohana tugu, nabadia, pikiran nadenggan dohot roha naringgas, pasauton ulaon nadenggan, saileo dame tuhami, asasona kami mangulu di bagasan pangudingim, sai marsigat tuktuhatam mahami, maradopon saluhut musunami, sai ramoti jala pargugui mahami, arhite-hite Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kur ina para hari Kamis.
Marede mahita siap bukuede nomor 26 taideon ayat 2 tabatulu. Aleton disi pardame, sai voloti amine, sai pasadaro anami, kuk parue bain studi, lapatingil bingong nami, tumangi ondas dasmi, asalkan dari gas nami, para raton alami. Sadasir adotan nami, dipangiduro kami, ikut oloro anami, bidaan kadongani, asa Tuhan kami, madu paunan kami, sumea diri kami, ulang kami. Atong tabigi mahata ni dibata patujolo ni jamita turpuk tu are minggu pa onopon dung hasi tulu sadaon sadarion ima na tersurat di Padan Narubi buku 5 Musa 15 mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada tajahama mar sorin. Ay pasu-pasuan ni Jehovah de batam doho, songon naung pinarbagana hiat tuho. Jadi pasaleommu torop akka bangso parbegu, alai dang marsali anggoho. Jala gonggomammu torop akka bangso parbegu, alai anggoho dang jadi rajaan nasida. Tungsura adong di tonga-tongamu sahala na pugos sian hangin, di bagasan sada sian akahutam, di tanomi silehonon ni Jehovah, di batam tuho, dang jadi papiromu roham jala dang jadi tutupomu tangamu, maradopod dongamu na pugosi. Ikoringgaso mamuhay tangammu di ibana, jala buaso pasali ibana, pasikopod di ibana, marguru tugudangna nahurang di ibana. Say radong inti dirim asa unang tubuh pikiran na jahat di bagasan roham. Madok songonon, nungalam jonok taon papituhon. 5 tahun aduaw, gabi muring pamerengmu, midadongamu na pugosi. Lau sudah to mga lehot tu ibana, gabi alu-alu honon na ho tu Jehovah, gabi dakotan dosa ho. Iko buas leonommu ibana, unang polamar muruk-muruk roham, di namangalehoni ho tu ibana. Ala nido, pasu-pasuon ni Jehovah di batam doho, di saluhut ulaommu, dohot di saluhut na jinama ni tangammu. Aidang tagamon masyadian adong halak na pugos di tunga-tunga ni tanoi. Alani ido bahen hutaw na ho tuho songonon. Ikon ringgaso mamuha tangamu mga lehod dongamu na targugot jalan na pugos di bagasan tanomi. Olat nido sahat na martuado akka namanangihon hata ni dibata naupiopsa jala namang ulahosa. Amin.
Tabigema edde puji-pujian sian kor ina Naomi.
Maredde mahita. Uria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, diare Minggu paonopon dung Trinitatis sadarion, dolan ni parminggota masyuru pamahamu, dilihat debatado petik itu hita, dilihat do pengulu tu hita dohot hai pason, buhita dohot di parminggota mamuji imana sadarion, atong taingot majo, saluhut pargulmiton ningoluta, marhite-hite pamikiriota, pakatayota, nang pabainata, na sotama tuaka dongata saluhut, nang tuaka keluargata, nang di rumah tanggata, tarlumubima diadupan ni debata, alani romahita tu adupan ni debata, lau mangido hasesaan di dosata nagudangi. Marhahomon mahita satokin. Martangyang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasoha tudusan jala amanami, pujo hami do guarmu nabadiai, alana targogot kami marningot dusanami, sai marasiniroha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma ala ni hami, namate jala nahehe sian namate,
Nama naik tu banua gijang doho mangodiho kami. Asi roham dihami. Sai patok tong madihami roha hama uliateo tuho. O tod di perbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binain ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitean ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak kami. Say tangyom mahami ho ale debata ama. Anak doho todi parbadia. Amin laus tabigema baga-baga ni debata. Taringot tuha sesaan ni dosata. Dungi say Roma hamu tuau. Asa merdabu-dabu hita ninna Jahoba. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bainokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabigema edde puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Marede mahita. O hamu ale pardosa, molonaing sonang hamu, sai tangingon masowara, ni Tuhan tai burju, sai pauban rohamu, jago Jesus itu asa saut paluaona doni munasian dosa numarona mangapuli rohani parmekui saat ay nauli tunaolo uduk di Tuhan Yesus Rajai naurosian surgoi sai tak puji mahimana jalan Atong tabigi mahata ni dibata, songon sikat ni patik, dalam tungulu nai baru di parminggota sadarion, ima na tersurat sian padan nai baru, buku sada Yohanes 5 ayat 2, sonoma didok disi. Sianodo taboto, nau kolong rohatta diaka anak ni debata, molo taha holongi debata, jala taraduti patikna. Olak nido, saatna atong rak mangido gogo mahita tutuhata debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahobar tu hatami. Amin. Tabigema edde puji-pujian sian kur ama.
Marede mahita sia bukuede nomor 460 tai dehon ayat 2 rodi tolu. Allah itu Tuhan Yesus, memuji pujian. Tolong potong rohana, tolong marnikahan. Godang doa susah di hati yang anon, asal mari tangan nasional tolong. Allah di Tuhan Yesus marunuk puluhan ibadah uikon manang dunia alam ibadah doa asada rohani rodi baru wagincang sai Yesus nomaki. Atong taha tidak kemaha porsiau tai songon nahi na tidak kon ni dongatta saha porsiau di portibion rak medok mahita. Au porsea di dibata Jahoba ido ama pargugu nasoha tudusan amano palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siatod di parbadia adorang suhabubuan. Ido Tuhanta namanaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal doibana di hao pinorsilang jalatua tubanua turu dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon namanaik tu surgo lauhuddul tu siamun di dibata Jahoba amanai pargugo naso hatu dosani sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi haalak na mangulu dohot na mate au porsea ditoddi parbadia jala adong sada huria na badia huria hato panyala Kristen akka na badia dohot diha sasani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigima edde puji-pujian sian tim doa.
Tabegema tikting namasa dihuriatta di bagasan nasa mingguan. Salom madihita saluhudna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan samingguon. Na parjolo barita habot ni roha. Na di hari Selasa tanggal 7 Juli 2020 pukul 8 manogot nunga marujung ngolu di Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Amata Insinyur M.A. Girsang, nama kabaluhon inata Dr. Dora Borupakpahan, nama ringanan di Jalan Mongon Sidi Barusada nomor 6, Kelurahan Kampung Anggrung, Kecamatan Medan Polonia, ruasni Jemaat GKP Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor Tolu. Monding di usia 50 tahun. Saya dilehon debatama, gogo dohot apul-apul tusude keluarga na ditinggalhon. Napaduahon penabalan situa dohot purna bakti situa. Sadarion Minggu tanggal 12 Juli di Patupado acara penabalan situa tu aka calon situa Jemaat GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada nanaing menjalo tohonan hasituaon niuluhon Pandita GKPI Resort Padang Bulan Sada, Pandita Janter Lubis MTH. Laos sadarion muse di Patupado acara purna bakti hasituaon tusahalak penatua GKPI Jemaat Padang Bulan Sada, Ima Inang Penatua Dona Boru Hutapea. Napatoluhon penggalangan dana pengadaan videotron. Songon naung dipabotohon ditiki kebaktian Minggu Nasalpu, sadarion Minggu 12 Juli 2020 di Patupado muse penggalangan dana videotron tahap patoluhon. Dana na dihaporluhon laho manuhor 2 unit videotron godangna 126 juta. Macai rikot jala hirim do rohata asa sude ruas nihuria dohot sude par minggu Boi mendukung rencana pengadaan videotronon, marhite amplop na dibagihon nakin andorang tamulai kebaktianon. Amplopon dang dipasahat ditiki papunguhon pelean, alai dipasahat do dung sidung kebaktian, marhite na pamasukon tu kantong pelean naung diparade di tolu pitu masuk ni gareja, ima di pintu utama, di pintu hambirang ni kanopi, dohot di pintu siamun ni kanopi. Asing ni amplop boido mendukung marhite kris na tertera di amplop, manang marhite transfer tu rekening ni huriata. Nomor rekening P di surat tondo di amplopi. Namangihut PA Sikola Minggu. Sadarion Minggu 12 Juli 2026 di Patupado PA manang penelaan Alkitab dak dana Sikola Minggu. Di Bagasni Agatha Davina Sipahutar, dohot Edbert Sipahutar, anak ni keluarga Amata David Sipahutar Inata Nova Boru Huta Barat, nama ringanan di Jalan Sembada 14 nomor 10 Sia, ruas ni Huria di sektor Walu. Nama ngihut muse retreat ni lansia. Di hari Selasa tanggal 14 Juli 2020 pukul 10 WIB Manogot di Patupado retreat ni lansia ni Huriata maringanan di Taman Garista 2 Jalan Setia Karya Tanjung Selamat Deli Serdang. Marhiteon pinabotohon Jalatino Gihondo sude ruas na lansia sian sektor sada sahatu sektor 10 tolu asaro mandohoti ritriton. Tu amang inang lansia nanaing dohot boima menghubungi ketua seksi lansia inang Nita Sumihar Boru Huta Barat di nomor WA naung tarsurat di Harotas Kebaktian Sadarion. Tu barita hurian namangihut songon persembahan bunga altar sektor namar tugas tu ulaun ibadah minggu barita parhepengon dohot barita penggalangan dana videotron
boima jahaota di harotas kebaktian minggu sadarion. Songonima tikting di huriata di mingguon maulia tema. Lau manomu jamita hata ni dibata di parminggota sadarion maredde mahita. Dameni debatana sumurung sian salhutna roha, imana mangaramoti, ate-ate dohot pikiranmu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhutna. Di damang do dainang do sudehita na pungu di tonga-tonga ni bagas joro ni Tuhatta di bagasat tikion na yang begiot nama hata ni Tuhatta imana dienet sian tulu Johannes sada ayat 5 sahat rodi walu do sada odola didok di bagasat tikion masih rupa ma hamu manang didok di bahasa Indonesia saling menolong. Songonom ma didok disi hata ni Tuhatta ta tangi homma. Nadinggad do pabahenami anggia
na tuaka dongan, nang tuaka tamue. Di hati dakon nasida do holong ni roham, di jolo ni huriai, dengan na paborhatom munasida marguru tunatama di debata. Ayala ni go arido nasida borhat, dangadong di jalo nasida agia aha sian akka parbegu. Di baheni tamama hita majakon akana songoni asagabe dongan pangula hita pajongjong hasitongani ido sahatna. Di damang do dainang nahinahulungan di bagasan guarni Tuhatang Tuhan Yesus Kristus. Dangadong hamaolon, dangadong parsorion, dangadong pergumulan na pabalgahu di tonga-tonga ni parngulunon, mulu manguludo na masiurupan. Tidak ada persoalan, pergumulan, penderitaan yang terlampau besar di tengah-tengah kehidupan ini jika saling menolong hidup dan aktif. Ima nguluon. Alana didok anggo nguluon ima relasi dan persekutuan manang persauran. Jadi nabui di patupa disi lau paheheho nguluon sada didok di bagasat tikion ima tema odolan saling menolong manang ma siurupan. Molo di dia jupang ima ngolu na masiurupan pasti do juppa disi ngolu na marlas niroha ngolu na marulupulup jala ngolu na patubuhon pakirimon dohot tolong satu dohot aka na asing. Alani tabereng majo aga ubidang kasitong na molodidok saling menolong masiurupa mahamu ahado nanidok na disi. Molo taida di pemahaman ni secara umum manang didok di Kamus Bahasa Besar Indonesia, menolong diartikan membantu untuk meringankan beban atau membantu supaya dapat melakukan sesuatu. Alai molo tabereng dihita batak sadiri hata masiurupa mace bagas do. Imana di baeng guarna marsiruban doho marsiada pari. Jadi ido na jolo rahagogon ni hita halak batak na tinggal di akabona pasugit. Na marsiruban marsiada pari do masirupa di tonga-tonga ni salu. Jala saunari adong dupesada kelompok tong di halak batak na betul-betul mangulahon na masiurupa ni ima di tonga-tonga ni agama permalim di bayan nasida na sotupa paulahommu halak naro mangido pangurupiommu. Ima dia laki sada budaya na paling potensial di ulahon jala di pahiba-hiba di tonga-tonga ni parangulunon. Jala itu memang halak batak. Marsiada pari, masiurupan, dohot marsiruban. Jadi mace bagas. Di tonga-tonga ni pangatusion ni halak batak taringot tuna masiurupan ni jupang do di situ luhal. Ima masiurupan secara karitatif. Ada maksudnya masiurupan secara karitatif. Ima isongo kita narahina terjadi banjir, kita akan naukak rohana ta papungu, nabui si papungota, nabui si kirimota tusan. Marhiti-hiti aka baju, marhiti-hiti aka si panganom, mang marhiti-hiti aka
rupiah pei ba tapapungu otik be takirim matusan. Ima mengurupi secara karitatif. Alai mengurupi secara karitatif dan cukup pola ni. Alai konadong do musengan pengurupion secara transformatif manang reformatif didok di bagasat tikion. Ima boi hita hadir laho pahehehon pangatusion hapurseao dohot pakilalannya kadongan laho manatap do mamerek saluhna akan masa di tonga-tongani parngulunon. Ima songun na masa tikini na disibulgay banjiri ay masegudang harugia doa kanasing jerong gusa da tim sia Jakarta na sida dang adong mangaleo sileon na sida alay mangaleo na kapembinaan pengajaran mabayan seminar buah masa buy na sida terbuka pikiran na rohana pakilalan na mamerek saluhu nai. Jadi masai bagas situ tudo na ni hakam ni hata na mengurupi saling menolong di tonga-tonga ni nguluon. Jala secara khusus maksud yang di tonga-tonga ni huria ikom mangolu do na masiurupan asaboi sa sitong na merdalan huriai. Mulunaknya di berita jemaat taringat tu videotron. Sa sitong na dada holan haporluan ni sepihak no ni. Alih hasil keputusan ni sidang menjemak doi. Nalau si totu dang boi holan amang sarprasi laho patupahoni dohot manggugui saluhna do mabani saluhna. Alai molo rosya kita akaroha na masiurupan otik be marhiti-hiti na kinamplo do kris di badisi rabu do hatop selesai no ni. Pula berlanjut-lanjut tadi. Alana huber kami di Bagasat Tikion mulu adong ro tusom mga lului dana sial luar. Memang dipuji do terus gigapi padang bulanon. Iya dipuji. Termasuk mati kinis yang gigapi padang nabidang di waktu anak nami masih pikar di sini. Tertepapungu do siang pagi siang sahatu malam 32 juta. Apeng taringot tu kebutuhan sarana na butuh di Bagasat Tikion napiga hal teh mangi papungu apa tali di mahali atau luhali iya songun na miris di bawah mereng berarti ikut luar dohami hurwa asa songun na hebat inarwaku mulai tonga-tonga nami dah kebat inaroha. Terserah maju hita buah hita menanggapi itu, tapi di era digital pada saat ini kita sudah mulai ditantang dan dituntut. Nantinya saya mau melihat bahwa media sosial itulah lapangan kerja bagi kita untuk menggapai dan meraih segala-galanya. Di sini manuaing, ingin berjual bisnis online kan? Itu kan? Tang pulang bepajak nganuaing, jauh nu masudi. Mangapi bang tinggal ada warta gopu do, picitero, o perlu picitero. Jika gabe media sosial lo benuaheng tempat kita untuk bekerja. Si anino masudi. Jadi kita di dalam sarana ibadahon, baik kosahat no masahat tu si sudi berengota asaboi terpasu-pasu aka naro. Ala nata bereng mulo nata patupan waing impokuson ba ngaka berbe berengot di si. Apalagi na umur 60 kijang, song nau ngagabur-gabur mamereng na daw nga maul. Ulo binirek si pata di si dongan, bah hira so ibana, inaningon. Hapeng gimana dun yan? Ala nakabur dua tiyan. Jera may tapatak katsoni sudi ito nga tunga ni saluhu na. Ba, doon dora di Bagasat Tikion, ba ibu kabi marumpet na ti. Bila dompet na do dia na ipasaha madisi. Ikon na masiurupa do hita. Dang adong boy jadi ni apapun. Molo dang adok siya kita na masiurupan satu dengan yang lain. Jadi alani di hamuna amanami do tinanami. Hata masiurupani macai bagas do di hakamna. Dakola secara karitatif. Alaikum masuk go tu secara reformatif dohot transformatif. Imana kipaheheho nakapangatusio perbinotoan manang kapembinaan asabui hehe di tonga-tonga ni saluhudna. Jalan mulutaida musengsian hata heber
hata masiurupan manang menolong didok ajar. Artinya memberi pertolongan, membantu seseorang yang tidak mampu, menolong dengan segenap hati, sama seperti Tuhan menolong umatnya. Alanido di dalam proses pernikahan ipe dihita di dok do disi oleh sadakata do penolong. Dang dengan sasada bawai pujung, ubay madibana sada pangurupi. Tidak baik laki-laki seorang diri. Aku akan menjadikan penolong bagi dia. Dangong itu di si istri, pendamping gak ada, penolong. Jadi sian makna teologisna hidok masongonon menolongi, yaitu tetap hadir, menguatkan, melindungi, membebaskan, dan memulihkan. Jadi begitu kompleks do dibahas di sini. Reformatif, transformatif, do reformatif muncul di sini. Alai molo tabereng di bahasa Gorik menang bahasa Yunani di dok propempo namar lapata doi menghantar, membekali, memberi dukungan, mengutus atau saling menolong secara holistik. Imana pinangiduni si Johannes tutong-atongani persauran yakana persea ati hai asaboi merdala sudah kapakobasio di tonga-tonga ni huriai asaboi sudah merdalan dia kapelayanan ni do perdalanan ni huriai maka dipaingok manasida di tonga-tonga ni salhutna ima didok masiurupama hamu bahkan mulut tabereng di Galatia 2 ayat Galatia 1 ayat 2 didok masiurupama hamu mamorsan akan adodoki ima dalan mangaradoti patikni Kristus. Jadi soal nama sirupanon bumarah obat kita contoh nasadate. Ketika dimulai membuka penginjilan di sada suku anak dalam antara ni Pekanbaru doh Jambi, ternyata dang soal balgani na taleoni do na pabayna tetu nasida ubain nasida boy marlas niroha jala marulupuluk. Iya. Alai nang pesongoni nasida membutuhkan pangurupion, alai nasida be konsisten do disi taring utusi. Ayala nanuaeng ngadi bay jolma be ahon soal pangurupionon gak bisa ada pekerjaan. Contoh, mulut tabereng manuaeng nadiaka di lampu meraun, ay say togus-togus badanna, say balga-balga badanna, icak do pegabe perak badannay. Tugus-tugus cian. Alay o dibayan. Jeng agabe ipardagi ko ni mana be ikut siurupa ni mana. Apeng tasitong ngarak suya kunay sa mga urupida. O patorang nakingan tuhita. Jadi di suku dalam isongonomma. Adong do dihalaki sada pemahaman do tradisi mulu melahirkan seorang ibu tidak boleh ditolong siapa-siapa. Dang bui, holangi natai do. Jela jongjong di mana? Itu kami tonton langsung loh. Ya. Dia yang menarik bayinya itu, dia yang pusoknya ada warni, pusoknya mamong kolibana dotong. Baru duk selesai di bani mana di haulibana ma bainaun, bakal dilap-lap. Itur di buah ni mana do bayo tu sungai ibu sopot congoni lap baru haulibana. Lalu hudok kembatuhai bahasa dan ngurupamu mana niku. Daong di pangatusion nami dang pola ai cukup do guguni mana lao patu paon ni. Alai lao patu paon hata mangurupi tu nasida tuna haon tuna melahirkan on naboratan do naboratan. Tiga kali buat kami bidadang jalo, enggak berlaku sama kami. Dah. Taleono dang berlaku.
Rang jalo. Alai saya ini tolotom marupani pangurupiono tuna sida dengan berbagai cara asa di jalo. Alai dong di jalo nasida pangurupionon taringo tuna melahirkanon baru nasida marulupuluk. Marlas niroha. Untunglah ada ini. Kalau enggak banyak dari kita anak bayi yang baru lahir. Barak pula bigay retong mati mah. Ito. Alay dungi. Dungarong pelayana sa tao disi. Dan ngarok kaya meninggal bayi bidisi. Alanong ngarong na mangurupi. Arong na menolong. Di patarhiya di nasida. Alay nuayang dito nga tongan di Portibion. Nakpe arong jolma na ulo mangurupi. Alay maulo jolma na yung urupan. Badi rohamu nuayang. Go jolma na yung dadang ulo urupan. Ang kuno ulo mangurupin yan. Contoh ma, aurang nagabi mabay sadaha. Au hiado uwancarai na tunanetra, na mapitung ditarutung. Iya sia dorohaku madok jolo marminggu mahamu diberita jemaat manon jala adong dosia kuria na langsung dilihat Tuhan manon niku. Ibu Tuhanmu dua lusuna tu au, banggu itu sedia mai. Bayangkan. Ngasih rupa di mana? Ni rupa dangolo. Anggu itu sedia mai. Alai molo didok di bagasa tikion hata masih urupan saling menolong satu dengan yang lain. Itulah sebenarnya aset yang paling luar biasa. Lahu pahehe hongoluon baik daging nang doho todi siatikio doho tu arina nengro. Alani di bagasa tikion di tonga-tonga ni pakobasioni tonga-tonga ni pelayani roh apostel Johannes madok di bagasa tikion hira-hira bohado dalan laho pangoluhon na mangurupion di patupa di tonga-tonga ni akana persea. Baru panguluhon, bagaimana cara memungsikan dan mengaktifkan saling menolong itu di tonga-tonga ni komunitas ni akan aporsea. Didok dison adong tulu nanaing sipatu paon jala siula honoton. Ya parjolo didok bertindaklah seperti orang percaya. Mapabahena mahamu songon aka naporsea. Jadi tabereng anggodang mangulu todita dang mangulu haporsiota tu debata di bagasan Yesus Kristus maka masih urupan macemaul di ulah honoton alana isa sitongna si leon ni debatadoi tu akan aporsea ikom mangulu saling menolong manang masih urupan satu dengan yang lain. Jadi asabui ulah honotoni ikom mangulu madihita karakter orang percaya. Songon na porsea tu debata di bagasan Yesus Kristus. Alana di tonga-tonga ni pakobasion ni si Johannes di tonga-tonga ni Huriei adong masalah saotik alai pakorhonda macai balgahian. Buasa di dok songoni alana di tonga-tonga ni akka pelayaran do pakobasioni di dok si Johannes do songonon ima tutolu adong oknum manang pribadi i tonga-tonga ni ruasi. Na parjolo di dok di bagasa tikion tung dipuji ibana do ngolu na masih urupan na pinatupan ni si Gaius. Ima didok nakir dia na parjului ahu surat sian situai madapoton si Gaius ha holongani nahu ha holongi situtu. Jadi si Gaius rupani dang na pola hebat tiang ngoluna alai tung dileo doroha pikira do tordina buhama asabui sude pakobasioni bardala jelas saut di tonga-tonga ni Huriai ima di patupai bana dohot si Demetrius musengan. Dako lambang aleo ni mana ala didok maceradei bana pabor haton akka halak na laho marbarita doho pabor haton akka halak na melayani di tonga-tonga ni ngulu ni Huriei.
Badang binoto rupani naud ditiru ikon contohnya Korea Selatan dalam memberangkatkan penginjil. Ada satu gereja di situ memang agak besar. Mungkin ale balgar mungkin kita aon papa menon jumlah nikah kana do dia. Alai halaki siang gereja inga berani be Pak Borhato penginjil mana Pak Borhato nak berjamita di Indonesia na ngadong doi tolu baru sekitar 20 halak ma dibiayai nasida. Asa borhat lau berjamitai, asa borhat lau menginjil itu sudah aka daerah. Ya. Dang do bola sarana de patu pada di gereja daw, ngai Pak Borhat nasida. Aka sida Metrius mau ina rohaku do si Gaius. Jelaima dang na di babua di si nasida persinadonga daong. Alai roha pikira do hotodina mangolu lau mangurupi di tonga-tonga ni salhutna. Alai gabe persoalan mamusenga toksia tonga-tonga ni huriai pada saat idok adong sadana margoar sideo trepes. Ido sideo trepeson olo do mangurupi nian alai ko di paturuhon hadirionna iko di pabo hadirionna iko di paturuhon hadirionna. Malang idok ko disod di mana ima sideo trepeson ima ha ibana nanaeng holap patuduho dirina jalan patuduhon hagijangon ni rohana dangolo ibana anggoso ibaido guarhu di sidangulau irasongon iman waingon sideo trepeson. Jadi gabiadong ma sada pertentangan di tonga-tonga ni pakobasion si Johannes si alani didoki bana ma alani di bagasatikion molo mangurupi behita molo saling menolong pehita di tonga-tonga ni huriai idok di bagasatikion. Hendaklah itu atas dasar percaya kepada Allah di dalam Tuhan Yesus Kristus. Jala memang idok mulurang masih hapursia kita di tonga-tonga ni huriaon dan ngadong nabui patu pota apapun satu dengan yang lain. Ikido jan alani hapursiaon. Jai mulutaleo penon pangurupiota alani hapursiota me. Mulutaleo pe bantuata alani hapursiota me. Muluta subako pe alani hapursiota me. Dan ngadong nalai dia si unang gabi hita songo si deo preteson alai konaing mahita si Gaius do si Demetrius yang begitu rela laho mangaleon. Alana didokgo di sada Johannes 4 ayat 20 didok songonon. Molo hudok huhaholongi do debata di bagasa parngoloku alai huhosomi do ngaku jolma pergabus doa besi. Alana manangise naso makaholongi akadongan na binereng na songo dia maimana makaholongi debata naso nidanai. Iro dasarna binedok ikum mangulu alani hapursiaon do masih hapursian satu dengan yang lain. Jadi dok museng di tulu Yohanes cade 10 sadai didok manangise na mangulahon na denggan ima na tubuh siat debatang alai manangise mangulahon na jahat ima na soiha mangida debatang. Baru na padua museng didok tuhita di bagasa tikion ima ikota patupa kana denggan di tonga-tonga ni parsaoran ni akana porseai dohos sada tujuan ima asa boi saling melengkapi satu dengan yang lain. Ima didoksi Johannes hupuji doho aleang gia inna tu si Gaius. Hupuji doho aleang gia ninna tu si Demetrius. Alani pabahenammu na macai denggatu saluhut akan aporsea. Mabahen denggatu saluhuna akka parhobas. Di tonga-tonga ni saluhutna. Jadi didok molo diurupi hope jolma tu perdalananna lau makobasi ulauni ingok ma ima ulaon nani halomohon ni rohani debata siatikion dohotu arina nengro. Jala lau simara di pangidoho di bagasa tikion di tonga-tonga ni pena bisan ni penatua adong opat talak. Molo tabereng di tugas ni akasituai sian nomor sada sahat tu napapituhon acugari disimpulhon dengan satu kata
gabe pangurupi. Madas-dasi sekolah minggu asa manikira kana marsahit mangapulia kadongan padimu-dimunon itu kan mangurupi kan. Mului manuaeng taatusi lapatan ni jauh-jauh tu hasituaon do nama jalo pena bisa di bagasa tikion. Mulu selamau kita ngadong 30 halak nabui mangurupi akka pelayanan non. Mulu taban no opat talak ngai na mangurupi hira-hira tabba niang do manang nagabi tabba borak do. Atit na mangulu do disodope songosi deo Trebuson. Dangadok si Gaius. Dangadok si Demetrius. Alepo samaroh hadisi. Imaulauta mangurupi menolong. Jadi tu hata mangurupi dohot menolong hata ulau nama ceborak don. Itu ma ceboratian. Jalaboy no ni diulahon didok di bagasa tikion ikum mangulu mahamu di bagasa persauran nadinggan tu di bata di bagasan Yesus Kristus. Ima diamang inang cepente nalaho di tabison di bagasan tikion nate. Jadi menjadi penatua bukan menjadi status, menjadi penatua berarti fungsi. Ya. Ciborak dulu tak. Nasi tok perata ulai tong-tongan ni ruason buru pita gabi si caho. Apalagi mana hurang. Ya. Alai dipaingok ma di bagasa tikion. Mulu mangulu do todi nama si rupat dihita di bagasa tikion. Idau tama akan nadinggan jalan auli. Baru napatuluh terakhir rokok di bagasa tikion untuk dapat menghidupkan dan mengaktifkan saling menolong itu di tengah-tengah persekutuan umat Tuhan. Dikatakan yang ketiga adalah saling menerima. Saling menerima. Masih jakona mahamu, hamu sama hamu. Mace patardo di patorang jala dio dolhon anggo persauran ni huriaon ima di bagasan keperbedaan dalam segala hal. Odikulah persamata. Ya, berbeda sudah. Dangaung nasarupa. Iya. Alai di tonga-tonga ni perbedaan ni ikut jupang madisi aka ngolu na saling melengkapi satu dengan yang lain. Ya. Jale ko jupang madisi ngolu na boy songon na pinatupa ni si Gaius do si Demetrius unang songon si Deot Pretes. Ya. Saling menerima. Jadi hiadok sada di Huria nagabe pergumula di yaka situa do di yaka do ruas ni umajota he. Jala Huria dak bola balga. Arah di belawanan do. Je mulu ke baktia di si aina sida 30 kakado sa sitongna. Alai buru ke baktia di sampai 150 halak ala gudang di si perusahaan. Juga rame do memang. Jadi jata biarong masa ada pelayar di si manang penatua. Hidup kami pertama tu si tutong-tongan ni Huriaon. Jadi basi pontam manian amang guru madokon amak siah majo majahede inna. Adaw nang buyau. Inna. Dua siapa mak nang buyau. Inna. Sudi nang boy. Jadi terus si pontam ma guru madorupani ai madah. So niat tu sabah segai bisitu abayon. Hape nang boy di ulahon. Inna. Ido te au pi bahasa tahe neraku. Imaju haraga mun yaka pangulaon di si. Ji si uparwa hom memang itu terlau do ibana siana haon sian konsistorion. Dungi suri ibana terlau. Dang boyau si. Najur ka majahed dir pe. Ir betul. Ba mardua siapat nak pe huriat todang dua siapat alai ba mardua siapat do pada saati. Jadi mulai suruh ibana marageda paling dangolo, apalagi marjamita ihoi inna. Baca ya haru ulun yututu neraka, apa gawe do terkontaminasi pada saat ini. Wah satu tu neraka.
Alai hubereng marong dosa ada kelebihan ni amat tahun na suarong dia kasih tua na asing di padita berarang adong ni neraku. Iya. Jadi molonunga masuk di acara jamita songonon amat tahun kalau menjaga itu do saya sitong na spesialis ni mana. Alai termerdalat doi di holak kolang nyoboti bangkon ti asali senaribut mang na pejabat do dia pe holang dewe ni mana boti iko sude ho tahu na ributi namanya kipas-kipas na pe tori paso doi honi ni mana do pesi ko bereng me hiba ni habek talenta ni amat tahun noraku mau lihat marung situa asa songon na denggat sude aka per minggu ni naraku kan gelekiat do talenta ni mana ya jala sudero situa mangakui do takaruasi memang kolam merdala di mana mangiso ni konet ne do ham sidang dari utamin jika orang gay mertang yang mau leo matua situa sada di gereja bah asa aman-aman akan kebaktian nang ribu ton ni naroha si pata kan las mangnese ni mana las pejabat ni mana terus dirubuti anak sonang gue tidak ada kipas dia son babak kita deh angku sidang rok pada saat hidup Nanai kuro ko tuhita di tonga-tonga ni ke perbedaan saluhuna meragam don. Dangong na sarupa. Alai di tonga-tonga ni keberagaman ni dipangido ma di bagasa tikyon masih jakona mahamu saling menerimalah satu dengan yang lain tanpa mempersoalkan perbedaan itu. Asa marhite-hitei boy hita masih urupan satu dengan yang lain. Jinak pula mabir hamo kamak situa na CPNT te. Dang ikut sudi taboto na mangulon. Mulu taboto pe marede hola parinde kosdo hita enggak apa-apa lah puji Tuhan haleluya lah. Alai na boy di persembaho ko pasahat mai. Aha na boy ta persembaho na boy ta pasahat di bagasa tikion pasahat mai tu di bata. Ima dalata masih urupan asa boy mamorsan aka ulaon nani halomohon ni di bata di tonga-tonga ni Uria. Baru hangka majatu wita sada rupani adong sada pengalaman mon. Ya. Adong dohya gereja si dimulai si 5 kakak akhirnya sampai tu 50 kakak. Bang napi katamol gawe 50 kakak. Macai belgahia dope di tonga-tonga ni Huriaon ima soal na mangurupi, memperdulikan, memperhatikan, macai kompakir dope sude. Dangong masalah di sini. Mangaleo perupani ba puji Tuhan. Alai di lau-lau niari topuma belga gerejaon. Alarok pidas yang gereja nasing. Topu belga. Sial 50 tokal hingga besar 50 kakama. Jadi di paborongan na melayani madisi ngama aku birawa persauran na zulu ya mang. Na masih rupani na semparahoni niku. Ngawa horan waeng. Dukta bagudang ruasi ngagebe adok kelompok-kelompok maberibut na manuaingin. Apik sa sitong nga dangi kutsongoni. Kana persia sudah kan. Alaima na mangulu si Dio Trepasima. Gaya bidang jupang behal na masih rupa ni di bagasa tikyon. Maka naima jauh-jauh di bagasa tikyon tuhita saluhutna. Memang nakim mulu taba opat CPNT. Gaya parhubis ng otongani huriata puji Tuhan haleluya ma. Alemoro dosa adate. Kapurna bakti di bagasa tikyon. Lain jelas tado hita taba. Om menagabi tanggung jawab tanwa yang di bagasa tikyon. Buha lam tuneyang adonai pakubasyo tanon manang lam tu borakna mulununga tabba akan nabang rupi manang lausa ada. Oh jujur tu hita mangun. Ceborat. Jadi alani di bagasa tikyon ngolu huria na mangolu ima huria naradi patupahon aka pangurupion saling menolong satu dengan yang lain.
Molodang songo dia pebalgani gereja tidak pernah bisa bertumbuh dan berkembang. Molodang ngulu nama siurupan. Alani hata ni tu hata maju hita salhuna di bagasa tikion. Di tonga-tonga ni pelayanan, di tonga-tonga salhuna hanya satu dikatakan oleh firman Tuhan bagi kita, marilah kita masiurupan satu dengan yang lain. Itu yang Tuhan kehendaki untuk dihidupkan dan diaktifkan di tonga-tonga ni persauran ni Puriana. Amin martang yang mahita. Mauliati madiho ali Tuhan di bata. Di bagasan Yesus Kristus dohotor di berbadia. Macai uli jala marulup-ulup daging dohotor dinami. Mapersauliho di bagasan tikion hatam na maju. Napaingot to bahkan mengedukasi hami di bagasan tikion. Asa di tonga-tonga ni aka persauran ni naporsea. Di tonga-tonga ni huriam di bagasan tikion. Asa bui mangulu bertumbuh di bagasan tikion. Sadado di pangidu hatam Tuhan di bagasan tikion. Ima ikon hupang ulu hami, jala ikon wakti po kami, ima ngulu na masiurupan. Ngulu na saling menolong satu dengan yang lain. Suatu ni Tuhan jala tanupo ni di bagasan roha pikirat to di pakilalan nami sudi di tonga-tonga ni hurion, nang di tonga-tonga ni keluarga, nang di tonga-tonga ni saluhutna. Asa bui hami Tuhan mangida akadinggan bahasa do pasu-pasu bahkan gabe bui hami Tuhan monang lau mangadupi saluhuna akan masa di tonga-tonga ni saluhuna perdalanan ni huriam. Mauliati madiho Tuhan pinuji maho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Maret di mahita siya nomor 156 ayat 2 tabau 4. Laho pangaradio untuk penabisan menang penabalan ya ka CPNT di bagasan tikion. 156 ayat 2 tabau 4. Jala di ayat Obatoni Roma 7 Sudi CPNT Rabdohot keluarga. Jongjong menghadap tu altar. Atong
Tusod di ba na tusod? Tusod di ba? Dah. Didok Tuhan Yesus Kristus, dada hamu mamili tahu. Audo mamili tamu. Jalahu padiri hamu. Asalau hamu arpabue. Jala samia perbue muna. Asa dileo tu hamu. Nasa si pangido muna. Sian amai marhite-hite. Guarhu. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang. Di berekodo nuaeng akadongan namio jongjong di jolom. Doho di jolo ni huriamon. Na pinilimu sian tonga-tonga ni huriami. Jalanunga mangguruhon ruhut-ruhut ni hasituau ni. Saleling ditiki perguruan nasida. Naeng jalon nasida ma paso-paso tohonon hasituau. Nasiako di bagasa sadarion. Atong say sahapom maitu nasida. Asalam tahu jalan mergogo nasida. Mangulahon hobbar tupat juwommu tu nasida. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pangaripunan ni ulaon ni situa. Hamu akadongan na di huriaon. Di dahamudo nuaeng dongata na jongjong dison. Na tapilit bahen situa di tonga-tonga ni huriana. Naeng jalon nasida ma pasu-pasu siya Tuhani. Asa margogo nasida mangulahon ulaon nasida. Atong tabigima jolo pangaripunan ni ulaon ni situa. Na perjolo pangula ni huria do nasida. Mama mata-taho dongan. Akan na pinasahat tu nasida. Na hurang ture parangin ni manangise. Iko picangon ni nasidai. Manang pabuaon ni nasida. Tu parhalado, tu huria, tu pendeta. Asa di pature. Napaduahon. Madas-das dongan asa ringgas tu parmingguon. Dohot manakasi alana ubahin nasoro. Napatuluhon. Madas-das dakdanak sekolah minggu asa udop ro. Paupaton. Manikir akan namersahit. Jala paturehon narikot di nasida. Dohot nasa natarpatupasa. Alay narumikot. Pasingoton hatani debatatu nasida dohot tu mangyak kosam. Palimahon mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napugos. Asa marpakiringon tu ngulu nasida di bagasan Tuhani. Napaunopon manugu-nugu akan nasotumad dari bata dohot akan nalilu asa mubarohana jala saparsidohot nasida mapersaulihon hanguluan na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Papituhon, mangurupi paturehon na kapilian, dohot ulaon na rekod di harajaon ni debata. Ope hamu akadahin na haulongan ni Tuhan Yesus. Nung atakas di boto hamu pangaripunan ni ulaon hasituaw ni nuaeng di jahahon odeng. Ope takas ma boton nami burju ni rohamuna mangaradoti ulaon hasituaw ni di baheni alusi hamuma nahusukutonon hamu naolo do hamuna majalo dohot mangaradoti ulaw kasituaon songon nahupajojor odeng tu hamu paduahon naolo do hamu mangaradoti sude sian nasa roha do sian nasa gogomuna obar tuhata ni debata patuluhon molo naung olo dohamu mangaramoti dirimu na doho denggan di bagasan nang dihumaliang huria obar tu hata ni debata mulu sada rohamuna mangului
jala marpada kamunuaing di jolo ni debata, doho di jolo ni dongan di bagasan tikion, alusi hamuma. Di bagasa tikion, tabigima pajahahon, tarengotu hatani debata, tarengotu aka ulau ni hasitua ni. Pasahak ma di bagasa tikion tu kadong hasitua. Yesaya 6 ayat 8. Dungi hubegema suara ni Tuhani. Ise do suruhonokku. Jala ise pardalan nami. Jadi nikuma disondo ahu. Suruma ahu. Yohanes 15 ayat 16. Dada hamu mamilit hau, haudo mamilit hamu jalahu padiri hamu, asalao hamu mar parbue, jala asamian parbue munai, asa dilehon tuamu nasa sipangidon muna, sian amai marhite-hite goaru. 2 Timotius 2 ayat 15. Haringgasson patuduhon habur jommi di debata songo pangula naso tarila napadalaton hata hasitongani tigor-tigor. Sada Timoteus 3 ayat 2. Di bahini unang maadong dapo si surahat di situa harjaon ni sada buru-buru ma ibana marpangotik marroha marhapatunon nalas roha martamue namalo mangajari. Sada Timoteus 3 ayat 3. Unang ma si sobur tua, unang pangalesingi, alai nalambok, pardame, jala si ipolan di Perak. Yesaya 52 ayat 7. Lehat nyai di atas sakaduluk akapat ni parbarita nauli. Napa tau begehon hadameon, nama maritahon barita nauli. Napa tu begehon hatuaon, nama dok tu sion. Detap debatam do bangkit raja. Ulangan ni Apostel 20 ayat 28. Atong ramoti hamu madirimu ro di sadok panggungani ai di patidang todi perbadiai dohamu gabesi mata-matai asa di parmahani hamu huriani Tuhani nati nobusna marhitesian mudarna sadiri. Sada Korintus bindu 15 ayat 50. Onpe hamu akadongaku na hinaholongan, marsi hohot jala somu bau bamahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani, ai di boto hamudo, dang magopo halo jaon muna di bagasan Tuhani. Sada Timoteus 4 ayat 10. Matahon dirim, rodi pamodaioni, mian mahodisi, ay moloido diulaho, paluaomu madirim rodi aka natumanghoko. Sada Timoteus 3 ayat 7. Ikondeng gaddo barita na dihalak na di balian, asa unang ibana madabu tu bagasan pangisahion, dohot sabil ni sibolis. 2 Timotius 4 ayat 2. Jamitahon hatai, hajong joko ditikina, une nang soune, pisang, paingot, apoy, marhite-hite nasa labas ni roha, dohot pamudayon.
2 Timoteus 4 ayat 5. Alai anggoho sadok unang mabuk roham. Taon ma najati radoti natama ulaw ni parbarita na uli sahat ulahon tohonami. Titus sada ayat 7 sahat ayat sia. Ayang gosit tua sandok naso jadi hasurahan. Naing masong juara bagas ni debata. Unang siula roha-roha. Unang parpiri-piri. Unang sisobur tuak. Unang parbada. Unang parpangomos yan nasoture. Alay nabasa martamue. Nalas roha dinadinggan. Natoman. Nabonar. Nabadia sirajai dirina. Na marsitio patu hata si haposani mangihut tot podai asa margogo ibana mangapoy marhite-hite podana tikosi nang mamicang akka namanggaga. Silakan. Kamu sudah jauh. Kurang bawah. Atong masih jalan mahita babaho di padamna. Pabuan naulu hamu mengulaun-ulaun ni Tuhan. Rap doot kami itonga-tonga ni Buriaon. Amin. Naik. Sai di pasu-pasu, jala di parrohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus, marhite-hite tot di porbadia, maka burjuhot siulaun na di pasahat tuho di bagasa tikion, asa marsanga magoar ni Tuhani di tonga-tonga ni huriaon. Amin. Situa Meri bertauli boru utasoit. Atong masih jalangan mahita pabaho ni padamuna, pabuan naulu hamuna mangulaun-ulaun ni Tuhani raddo tami di tonga-tonga ni hurion. Sai di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan, marhite-hite to di porbadia, maka burjuhos siulaon dari pasahat tuho di bagasa sadarion, asa marsanga magoar ni debata di tonga-tonga ni huriai. Amin. Situa Herbert P. Sinaga SH. Atong masih jalangan mahita pabaho ni padamuna, pabuan naulu hamuna mangulaw-ulaw ni Tuhani rabdo tami di tonga-tonga ni huriaw. Sai di pasu-pasu jala di parrohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus, marhite-hite tod di porbadia, maka burjuhon siulaon na di pasahat tuho di bagasan tikion, asa marsangap guar ni debata di tonga-tonga ni huriaon. Amin. Situa Predi Silalahi.
Kejulumang. Atong masijalangan mahita pabaho ni padamuna, pabuan naulu hamu, mangulahon ulahon ni Tuhani, rapdo tami dito ngatongan ni Hurion. Sai di pasu-pasu jala di perrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus maho marhite-hite to di porbadia maka burjuhon siulaon na di pasahat ho di bagasa tikion asa marsanga magowar ni Tuhani di tonga-tonga ni Hurion. Amin. Situa Pantur Lubanggaol SPD Eskom. Kami minta supaya penatua yang sudah dihabiskan menghadap ke jemaat. Pasangannya di samping aja, inang portasui turun. Hamu aka dongan di tonga-tonga ni Hurion, jakon hamu manasida di bagasada medo las ni roha. Sude mahita manggogo manangyakon nasida, asa majadi ulaon nasida, uhut makorhon hasangapon, digowar ni Tuhata. Menghadap musik jemaat, dua altar. Seperti yang tadi, oke. Istri di belakang. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Mauliate marohanami diho. Alaniasi do tolongi roham. Yak kadongan namion. Saya tabai matunasida. Roha doho cileo leo ciato di porbadia. Asalam maroha jalan margugo nasida. Mangaradoti. Tohonan na di pasahat tunasida sadarion. Asima roham doho di sude. Ruas ni Huriam di bagasa tikion. Asalam hotma hapursiaw ni nasida. Jalalam ture parangin ni nasida mangyutupko. Sungguli marohanami. Asa masih holongan. Unang adoksi picangon di hami. Asalam rarat maharajomu. Jalalam marmulia maguarmu nabadiai. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lak mahita tubang kas. Di saya merawat. Huriani Tuhata na hinahulongan di bagasan gowarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma tadok tutuhan debata di bagasan Yesus Kristus dohoto di porbadia ala di bagasa sadariomma. Ima obas na binuhul niya sa Tuhata, ima napatupahon, purna bakti tu inang penatua donna boru hutapea. Jala mauliate ma, ala boido mardalan ulaon hasitu awni, liling na 22 tahun. Anggiam ma sude akka pangulan, itong-atongan ni Huria, na 22 tahun on, marpabue mai dingulu ni inang dingulu ni sude ruas nang dingulu ni sude aka perhalado alani di bagasa tikion ditonga-tonga ni salhuna mauliate ma di pasahat tuhita sude perhobas nang doho ruas tatangya koma
inang na purna bakti di bagasat tikion, ima inang situa donna hutapea, asa tetap mangulu jala berfungsi asitua ini di ngulu siganupari. Nah tapi tang masuk be tu kalangan ni majelis. Jala di bagasat tikion, rabdo di bagasat kitaon, bagasat tikion, rabdo hot pimpinan sinode. Mangalehon ucapan terima kasih, ucapan selamat purna bakti tuinang penatua donna hutapea. Jala didok di bagasat tikion, kiranya Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja dan Juru Selamat kita menyertai inang dan memberkati ketika setelah purna bakti hari ini, esok sampai selama-lamanya. Pimpinan Sinode GKP, Bishop Pendeta Dr. Humala Kembantobing, Pendeta Persaura Sinaga Emin MTH, dan ditandatangani. Tuhan memberkati. Kenang kita. Sadarion hari Minggu tanggal 12 bulan Pitu 2026 purna bakti mainang sian sude ulaun hasit wauni siat tikion alani di bagasan gowarni di bata ama anak dohotor di Purbadia mahamu purna bakti siat tikion dohotu hari nanangro. Amin. Di leoma tiki lau pasahaton cendramata. Cendramata doh. Iya. Bahasa. Buka. Jadi di inang penatua donna berhutapea nang purna bakti di bagasat tikion sudi ruas dot perhalado di bagasan bason mangalehon ada baratai cendramata singotom mon kenang-kenangan mon dang na membayar jasa ni inang oda alai cendramata don tong parningota sa tong ani huriai naukia hita gawi perhubas sian awalna sahatuna di bagasan tikion alani di pangiduan ni sudi ruas nang do perhalado daro PHJ di bagasan tikion. Tuhan memberkati purna baktinya menjadi berkat nantinya di tengah-tengah gereja juga dan juga di tengah-tengah masyarakat. Pakai hodo Giro, nah beda, ade. Ini beda. Orang luar. Jadi di soddo nganan na do surat na di soddo. Usaha dulu. Oke, jadi tikion upasaha taima tu inang penatua donna hutapea memberi sepatah dua kata tu sudah ruas dan doho perhalado di bagasa tikion menghadap jemaat mamunang. Udang isom mainang isom. Shalom bagi kita semuanya. Pertama kita ucapkan syukur dan terima kasih kepada Tuhan. Hari ini adalah hari yang bersukacita bagi saya atas kebaikan Tuhan dapat melakukan tugas dan panggilan Tuhan selama 22 tahun. Terima kasih kepada Amang Pendeta Janter Lubis. Terima kasih kepada Amang Inang PHJ. Terima kasih kepada rekan-rekan penatua
di dalam pelayanan. Terima kasih kepada senior saya yang sudah purna bakti. Terima kasih kepada Bapak, Ibu, saudara-saudara, dan terima kasih kepada seluruh jemaat mulai dari sektor 1 sampai dengan sektor 13. Dan terima kasih istimewa buat sektor 12 yang selama ini sudah mensupport saya, mendukung dan mendoakan saya di dalam tugas dan panggilan melayani di rumah Tuhan. Jadi Bapak, Ibu, saudara-saudari terkasih, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Di dalam sikap, pelayanan, atau tutur kata yang kurang. Tetapi simpanlah yang baik di dalam hati seluruh jemaat dari sektor 1 sampai sektor 13. Terima kasih buat sektor 12 yang sudah bekerja sama dan sama-sama mensupport pelayanan di sektor 12. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaat mulai dari sektor 1 dan sektor 13. Terima kasih buat teman-teman penatua yang baru ditabalkan. Tuhan Yesus memberkati pelayanan Amang Inang. Biarlah Tuhan Yesus memberkati seluruh pelayan-pelayan GKPI Pamen semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Terima kasih. Mandok kata mah sadasian PHJ. Takut tanggal ya. Jadi untuk memberikan kata-kata sepatah dua kata buat Inang Penatua Emeritus D. Boru Hutape ya, atas nama PHJ, Majelis dan Jemaat kami serahkan kepada Inang Penatua Tetiari Tonang. Terima kasih kepada Mang Guru Jemaat dan Amang Bendahara yang mempercayakan saya untuk menyampaikan sepatah dua patah kata. Yang kami hormati Amang Pendeta, para penatua, para majelis, serta seluruh jemaat yang kami kasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Pertama-tama kita mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Raja Gereja, hanya oleh karena perkenannya saja kita bisa bersukacita pada hari ini untuk mensyukuri purna bakti salah seorang penatua yang telah setia menjalani pelayanannya selama 22 tahun. Inang Penatua Dona Boru Hutapea yang kami kasihi dan yang kami hormati, hari ini bukanlah hari untuk mengakhiri pengabdian Inang kepada Tuhan, tetapi menjadi satu penanda bahwa satu masa pelayanan telah Inang selesaikan dengan penuh tanggung jawab dan dengan kesetiaan. Firman Tuhan dalam 2 Timotius 4 ayat 7 berkata, "Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman." Ayat ini mengingatkan kita bahwa ukuran keberhasilan seorang pelayan Tuhan bukan hanya lamanya melayani, tetapi kesetiaannya dalam menjalankan panggilan hingga akhir. Kami percaya Inang melalui perjalanan pelayanan Inang, banyak jemaat yang telah dikuatkan, dihiburkan dan diteguhkan imannya. Atas nama seluruh rekan sepelayanan dan seluruh jemaat GKPI Padang Bulan, kami menyampaikan terima kasih yang tulus atas setiap waktu, tenaga, pikiran, doa, serta kasih yang telah Inang persembahkan bagi pelayanan di GKPI Padang Bulan ini. Keteladanan, kerendahan hati, dan semangat melayani yang Inang tunjukkan
kiranya menjadi warisan yang sangat berharga bagi kami rekan-rekanmu penatua dan bagi generasi pelayan berikutnya. Purna bakti bukan berarti berhenti melayani. Selama Tuhan masih memberikan kesehatan dan kesempatan, setiap orang percaya tetap dipanggil untuk menjadi saksi Kristus melalui kehidupan sehari-hari, melalui keluarga dan melalui lingkungan di mana Tuhan menempatkan kita. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa melimpahkan kesehatan, sukacita, damai sejahtera, serta kekuatan yang baru kepada Inang dan seluruh keluarga. Semoga masa purna bakti menjadi masa yang penuh syukur dan Inang tetap dipakai menjadi berkat bagi banyak orang. Selamat memasuki masa purna bakti Inang Penatua Dona Buruhutapea. Kiranya Tuhan yang telah memanggil dan menyertai Inang selama ini akan terus memberkati setiap langkah kehidupan Inang dan keluarga. Soli Deo Gloria, terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Songonima cara penabisan penatua dan juga acara purna bakti. Maredi mahita sian nomor 126 aicada tabaopat. Kita ulangi ma. Seratus 126. 126. Yang di atas tadi. Buku logis 96. Hamu alele dongan ringgas bemasi jalana kau marningot Tuhani naman tu siseana ono pati di hamuna masih Bersia ayat 14 imahatani debata paborhatita lau pasatun peleata songonom mahatani tuhatta didop disi dalam tumakas mamudarni Kristusi paya sorohamuna siana kaulaun hamatean lau mangului debata si parngului ai dipelehodo dirina somarlidang tu debata marhite-hite todi na manoktongi. Amin tapasat peliata di bagasan las niroha.
Rimaita jongjong salhumna. Ta pasahat ma peliat tahun tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami dari Banua Gijang di perhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo mualina sauli basa nama uliutus. Di sonu pasahat pelian nami hamaltan nami tuho. Sai jalo jala pasu-pasu ma pelian non. Asagabi dalam panidangion persaura do tulau nasini roha di huriam. Bahen mangulunami gabi pelian na hubar tulomoni roham. Asa persidohot parohon harajaomu. Holong hasitonga doh tadamiomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa sedotong madok mauliate tuho. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asa Ali amanami na di Banua Gijang, say binarbadia maguarmo, say Roma harajomo, say saut malomon roham di Banutongaon songon na di Banua Gijang. Lehon madihamis sedarion hangulu siapari, sisa madusa nami songon panisa nami, idusa nidongan na mardusa tuhami, unak kami tugi otu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame, jalo hamu ma pasu-pasu siya Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata mabohina Tuhamu, jala di pasaurhom madamena tutodi munabi. Amin. Shalom.